Dzina la Tati ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mbuye wanga, ine ndi mayi uja amene ndinkayimirira pa khomo. Ndipo mwana uyu nthawi yonse imene ndili moyo, as long as I live, this child belongs to God. Tikunena kuti tangotsala ndi masiku awiri kuti tichite chikondwerero cha Christmas. Lero ndilolemba pa 22 December. Ndipo tufuna tisinkhesinkhe za moyo wa Hana, amene Mulungu atanchitira zazikulu, akubwerera kwa Mulungu ndi mtima othokoza. Ine ndi mayi uja ndinkakupemphani Ambuye, ndabwera kudzathokoza. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Samueli, buku loyamba, mutu wa 1 ndi 24 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Admin Elton Kagwa kuchokera ku Maria Mthandizi wa Kristo Parish, Mtandire, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tikuyitenganso m'buku la Samueli lomweli, buku loyamba, mutu wa 2 ndi 1 kulekeza 7. Mtima wanga ukukondwa chifukwa cha zazikulu zimene Ambuye mwandichitira. Ndani mwa ife pofika lero pa 22 December tikawuyang'ana ulendo wa moyo wathu choka pa 1 January kufika tsiku la lero, anganene kuti Ambuye sindikuthokozani pa zimene mwandichitira. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, tili mmutu wa 1 ndi 46 kulekeza 56. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Nathenje Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi timve kuti Ambuye lero akutiyankhulanji. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Hana athokoza kubadwa kwa Samueli. Atamuletsa kuyamwa, adapita naye ku nyumba ya chauta ku Silo. Adatenga ng'ombe yamphongo ya zaka zitatu, ufa wa makilogalamu 10 ndi thumba lachikopa la vinyo. Ngakhale mwanayo anali wang'ono ndithu, adapita nayebe. Kumeneko adapha ng'ombe yamphongo ija, ndipo mwanayo adamupereka kwa Eli. Tsono Hana adati, "Inu mbuye anga, ndikunenetsa kuti ndithudi ine ndine mkazi uja amene ndidayimirira pano pamaso panu ndikupemphera kwa chauta. Mwana uyu tidachita kupempha, ndipo chauta wandipatsa chopempha changacho. N'chifukwa chake ndamupereka kwa chauta. Moyo wake wonse mwanayu adzakhala wake wa chauta." Ndipo onsewo adapembedza chauta kumeneko. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamenepo Maria adati, "Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha odala, pakuti iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima onyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza, anthu anjala wakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osapatsa kanthu. Wadzasamalira anthu ake a Israeli, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Maria
atakhala ndi Elizabeti ngati miyezi 3 adabwerera kwawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale, lero pamene tunena kuti kwatsala masiku 3 kuti tichite chaka cha Krismasi, tikondwerere kubadwa kwa Mbuye wathu, tikukumana ndi Hana, amayi ake a Samueli, mayi othokoza kwambiri, mayi wa mtima wa chimwemwe. As long as I live, this child belongs to God. I am that woman who stood at your house, O Lord, who stood in your presence, O Lord. Hana lero akukondwa, akubwerera kwa chauta kukathokoza. Abale ndi alongo, pali zambiri zimene tikuyenera tisinkhesinkhe tsiku la lero. Maka titsamire kwambiri m'maoyamba. Zilipo nthawi mmoyo uno zimene aliyense amafuna kukhala bwenzi lako, amafuna kukhala anzako, amafuna kukhala ukudziwa. Ndi chimwene wanga, ndi wansembe wathu, amene jamachokera mudzi wathu, amene jandinzanga timankhulana, anthu toti sunafuse ngakhala matha kumakuonetsa ma WhatsApp messages amene kamudacheza chaka chatha timaimbirana. Even itakhala kuti inali flash, amene timacheza daily, taona. Nthawi imene aliyense amafuna ataoneka kuti amakudziwa. Koma iliponso nthawi imene aliyense amakukana, aliyense amaoneka ngati sakudziwa. Tinkadziwa ife kuti sizipita patali. Timadziwa kuti moyo wake ndi wafeke, ndi wachiphamaso. Kwathu timati wafegi. Ife timadziwa kuti akulu aja ndombwambwana. I'm surprised he's a priest. I'm surprised he's married. I'm surprised he's promoted. Nthawi imene aliyense amakhala ngati akukukana. Hannah experienced that hour. Hannah experienced that moment. Kuti ngakhale wansembe akuti adamukana kumene. Tilipo wansembe mwina nthawi zina timakana anthu mosazindikira, koma malingana ndi mmene timadzipangira present kwa anthu. Akuti atafika ku Shilo, mneneri uja, wansembe uja, ata mwina mwaledzera, ataona mmene akupempherera, ali mwina mwaledzera, tapita nikaye moka kutereni. Hannah kept going. She kept praying. She kept trusting God. Ndipo Mulungu adamuyankhadi. Lero akunena kuti nthawi yonse imene ndili ndi moyo ineyo, as long as I live, mwana uyu azikhala m'nyumba yanu inu chauta. Ambuye chauta, ine ndine mayi uja amene ndinkabwera pamaso pano, amene padzana ankanena kuti mwina ndaledzera, amene dziko linkandikana. Plenty of lessons for life. 1. Nthawi zonse tikafika pamaso pa chauta, tizimuuza Ambuye vuto lathu lenileni. Tell the Lord your real problem. It may not be money. Mwina enafe tikungosowa titaphunzira kukhala ndi kupatsa kuti tikhale ndi mtendere. Tilipo ena tili nazo zonse. Chabwino munthu sakhala nazo zonse. Tili nazo zambiri. Koma mwina muona tilibe mtendere chifukwa kuti sitinadziwe vuto lathu. Nkupatsa muja muli mtendere. Utamugulira mwana, tukamba za Christmas, alipo ana ena amene literally ngakhale soya pieces sadya. Inuyo mutapita kwa ana ngati amene oti samakudziwa, mukaone mmene akunyambitira manja wakamadya. That could be the source of your peace. Hannah anadziwa kuti vuto lake lalikulu mmoyo ndi mwana basi. So atapita pamaso pa Ambuye, sanapemphe icho. Ambuye dalitseni ndikufuna mwana. Mwina enafe vuto lathu, it may not be a good husband. We only need good health. Enafe mwina vuto lathu may not be good health. Tungofuna courage, kulimba mtima chamuna. The point Hannah is telling us this morning, or depending ndi mmene mukumvera mawawa, tidziwe vuto lathu lenileni mmoyo. Bartimaeyo adadziwa vuto lake. Hannah said, I am unhappy woman. This softened the heart of Eli. Zinampangitsa Eli kuti amvetsere, kenaka anandalitsa ndikumuwuza kuti mudzabwerenso nthawi ina kunoko. Ndipo zidathekadi. Chifukwa chachani?
Hannah was adamant. Hannah insisted kudziwa vuto lake ndi kumdandaulira Mulungu mwa mneneri wake, mwa wansembe wake Eli. Chachiwiri, Ambuye sadamuyankhe nthawi yomweyo kuti ataliralira atoneka ngatoledzera mmene timafunira ambiri kuti tikapemphera nthawi yomweyo zinthu zitheke. Hannah simply waited and waited and waited. The Lord did not respond immediately. Nchifukwa yake Eli uja anamuwuza kuti tabwererani kaye ku nyumba, abale tizideka. Ambiri timafuna zinthu za pompopompo. Ndi Mulungu wa nthawi, ndi Mulungu wa nyengo, ndi Mulungu wa masizoni. Mu sizoni yake adzatipatsa zimene akudziwa kuti ndi zoyenerera. Mwana funso lalikulu limene tingadzifunse ndilonena kuti ndi chifukwa chani ndikufuna mdalitso umene ndikuufunawo. Why do I want the blessing that I'm longing for? Chimenecho ndi chinthu chofunikira kwambiri tikafika pamaso pa chauta. Hannah adapanga review mawu ndi kubwereza aja kunena kuti mwana uyuyu ndidzambwezera kwa inu Ambuye chauta. Meaning amafuna dalitsolo kuti limthandizire kuntumikira Ambuye. Zinali zosadabwitsa kuti Samuel atabadwa adakhaladi mtumiki, adakhaladi okwaniritsa masomphenya amene Ambuye chauta adandalitsa nawo Hannah. Hannah revealed that she wanted a child not for selfish reasons. I'll give back to God. Ineyo zimene ndimafuna Mulungu atandipatsazo ndimazifuna for what reason? As long as zifukwa zimene ndimafunira madalitso pamaso pa Mulungu ndizodzikonda. Kaya, I'm not God, but I trust concisely. Mulungu sadalitsa anthu amene afuna atadalitsika chifukwa choti akhale nkudzikonda. We are blessed to bless others. We are healed to heal others. We are helped to help others. We are consoled to console others. Pemphero lija la Francis Soera limafika pena timanena kuti pakupatsa ndi pamene timalandira, pakukhululuka ndi pamene timakhululukidwa, ndipo pakuchiritsa ndi pamene timachiritsidwa. Zinazo ndongoonjezera. Chachinayi chimene Hannah akutiphunzitsa, akunena mobwereza ndine mayi uja amene ndinkayima pakhomo, ndinkakhala in your presence kukudandaulirani. Remember where you are coming from. Tikumbukire kumene tikuchokera. No matter how successful you are in life, no matter how famous I may be in life, no matter how powerful I am in life, no matter how rich I am, no matter how strong I may appear, no matter how beautiful I may appear, no matter how chilichonse chimene tinganenecho, tikumbukire kuti ena ake they played a hand, they gave us a hand in life. Ena ake adatigwira mkono. Timayiwala kumene tikuchokera. Hannah ataona chimwemwe mmoyo mwake, ataona zimene Mulungu amuchitira, adabwerera ku Shilo ndikunena kuti Ambuye mwandichitira zazikulu. Inu ndine tili nazo zifukwa zomuthokozera Ambuye tsiku la lero. Tapempha amayi athu Mariya amene akutilozera kwa mwana wawo atithandize kuzindikira poyamba zimene tikusowa mmoyo mwathu. Chachiwiri tidziwe zifukwa zenizeni zimene timapemphera madalitso pamaso pa Mulungu. Chifukwa chani mukufuna kuchira? Chifukwa chani mukufuna mtendere? Chifukwa chani mukufuna chimene mukufunacho? Tikazizindikira zimene zija, Ambuye atithandize kuntumikira bwino. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.